Wanna upload data, a lot of bomb on social media. Social media. Nyeta, nyeplu, nyali. But I still go now. I wanna go. Nyeta, nyeplu, nyali. But I still go knock. Hello, ladies and gentlemen. This is your guy Kojo Weapon, and welcome to today's edition of the Lyrical Cruise. On today's episode, we can talk about. Hey, don't forget, don't forget. If this be your first time, kindly subscribe, put me on post notification so that anytime I drop a next video, you'll be the first person to check it out. And if you have already subscribed, just if you go through, go check say you dey there. Because I know what my house witches and wizard can do. You go be subscribed, they go come unsubscribe. So you go check the see say everything dey intact. Aha! So on today's episode, we can talk about this Dega man. I've once introduced him to you before, and he goes by the name Gabanki, the Top Ballers. Yeah, man, is the one I'm coming to talk about right now. And today, we are coming to talk about his refix that he did on the Knack remix, the popular Knack. He did a refix on it. So without wasting much time, let's just get into it and we break it down. We scatter the lyrics so that you can also understand what he's talking about duly, vividly. Let's go. Ballers. Give me a latte for new Georgina. You dey talk say what? You dey talk say what? You dey like Yemi Alade in matter. Yemi Alade dey enter in eye. E dey fool Yemi Alade. That be what e dey talk. Yemi Alade for new George now. E dey feel am. Yemi Alade be who? E be artist. Yeah, e be female artist from Nigeria. Yemi Alade. E dey feel am. Gabanki dey feel am. Wow. Kwe! This be ashawo ways. E be ashawo ways. You say you dey feel Yemi Alade, Yemi Alade dey enter your eye. But right now, no, e be Fela Makarfi wey you wan marry. You wan marry Fela Makarfi wey you no do hard now, medical to go pass your hand, that chains down. Medical go take am already. So right now, what you go do? You go go back to Yemi Alade, or you go still dey dream about Fela Makarfi? That one is over to you, Gabanki. He said today be market day. Today be market day. So what? Everybody wey dey go market, you know, make everybody go sell market. Yeah, man, make everybody go sell market. Anything you dey carry go market, make you go sell am. If you be the roadside, yeah, make dem come pick you. That's how we like it in the town. Every market where you dey do, every business where you dey run, oh, make e dey progress. Yeah, man, make e dey progress. You dey talk say what? You no dey hear. If the money for pocket finish, MTN quick loan dey there. You go take quick loan. You go take quick loan. The data there for buy. Sake of them kind things you dey see for TikTok, no. Nah, if money no dey, you for take quick loan, take buy data. Wait and see. Nobody see go koklo na kwa. We go die, so we no go sleep. We go die, so we no go sleep. No matter how the thing dey cry la, ebe ya ye jogere kajila, you go go online. If you go online, no be any better thing cry you dey go do o. Wait and see what you dey go do for online. Just wait. Yeah, you can't have maybe. You wan go online, dem go see nyash. You wan go online, dem go see babes. Those babes with the big nyash, dem go dey dance like this, like this. You say you wan go online, dem go see them. Eh, bad man. Left and right. TikTok view do your data. TikTok girls, they no send you. E be you now wey talk say what? If money no dey, you go take your clothes, buy data, dem go online, dem go dey watch dem. Now your data finish too, you dey come blame dem say TikTok girls dem chop your data. Oh, how, bro? Anyways, there is no smoke without a fire. So at the end of the day, you know, e be dem now we go blame. E be dem now we cause am. E be dem. E be dem. Yeah, brother, Ghana sasa go na play data. Hello, football, social media. Ghana make hard. Ghana make hard. My brother man get money, go buy data. Go dey online, dey watch nyash. You dey watch nyash for TikTok. When we all dey cry say Ghana hard, Ghana hard, but data money the chairman dey get. He take dey buy the data. He dey go online, dey watch nyash for TikTok. Chairman, just dey play. Just dey play. Social media. Nyeta, nyekulu, nyali. I still go knock. They talk say no matter what, even if he hear the ache am, he knees all the pain am, wey him waist too dey, e dey pain am cry there. If he see, he go knack. If he see, he go knack. No matter the situation, either if he be head, him knees, him waist wey dey pain am o, no matter what, there he go knack. That be what the lyrics or the chorus dey talk about. Say he go knack. I want knock, I want knock go. Nyeta, nyekulu, nyali. But I still go knock. I want knock. I know say as people dey hear the song now, you dey do like it to make you knack. But forget say if they no dey give you the quick loan, abeg make you no go try. Make you no go knack somebody wey no be your own. Make you no go knack something wey no be your own o. Knack what belongs to you. Stay away from trouble. Knack what belongs to you. Don't go in the name of I wan knack, I wan knack, na go knack something wey no be your own. Wahala no dey finish. Gake, knack what be your own. I want knock go. Nyeta, nyekulu. Ballers. But I still go knack. I want knack. Odudu, odudu. Nyentoma nyanu sika madachi. Anyhow, anyhow bia e dey, no odudu odudu. Anyhow bia, he know what he see. He know what he dey talk about. He know what he set down. He know the stones wey he stand on before he dey talk say he wan knack. He know what he put down. That be why he say chinchina he for knack. He know. Obidi, obidi. Ghana sasa vomodo gada o baby. Make you no dey play with us o. We know say Ghana hard. You now you know say Ghana hard. Now wey we go send you money, then come make you knack too, you no go come. He say Ghana make hard, but I send you money, baby. Ghana make hard, but I send you the money. Yo. Ina ka duma. Na to kuji. TikTok you. You dey talk say ina gaduma na don kuji nye he. Na ye bie na na wa na kpegbo be ye we. As he dey chop the money, as he dey bill am, wey dey settle the bills, you know. Make you no forget that one. Then if you say make I knack, now you can dey tell stories. No, the time you dey collect the money, you no dey talk anything. You dey chop am. The time you dey throw the bills, you no dey talk anything. You dey pay. Say you wan knack ah. Then make you knack. You wan knack, make you knack. Yo. Open your data, left and right, open your brother. Ghana sasa go na play data. Electric bomb, social media, social media. They talk say what the TikTok girls dey chop him data left and right. Ghana make hard. But him brother there, he get money, he go buy data, he go dey online. Sana dey watch those TikTok girls again. He dey watch them again. Apart from breast, he be the nyash. But I still go knack. You go knack. You go knack. I wanna go. Go down like the economy. Back to back, man, now they view me. Go down with the economy. Back to back, man, now they view me. E dey talk say back to back, no, he come and back to back. He dey gather them all. We dey close them for one corner, one tight corner, make them dey there. He dey bake them for there, tight, one corner. Ntro de kama chono, be mama but daddy chono. What? What? You dey talk say what? Stu, as e dey talk, as e dey talk, all the mens dem dey suck breast. E dey talk say all the mens dey suck breast. So if you be kid wey you no know and go busy your father say, ah, e sure dey suck breast. Your mommy im breast, e sure dey suck am. Go busy your father, e go tell you. If e dey do or e no dey do, e go tell you. E go tell you. Go busy am, e go tell you. Ŋutsu aɖeke metso no. Ne do nye la kpa, go busy your mom. Go busy your mom say, daddy, I dey tso no. Go busy your mother. Maybe your daddy dey busy am. E no go tell you the truth, but ask your mother. Say, 'cause the breast, e be him dey carry am, so you know who and who wey dey suck. Ask am. Miawoe loo, miawoe, miawoe cementa wɔm la bla. E dey talk say e be dem, e be dem be the real G's, e be dem be the G's, the G boys, e be dem wey dey manufacture, e be dem wey dey produce the cement for Aflao there nu. E be dem. You no know about it. E be dem. Hey, miawoe loo, miawoe, miawoe xɔ ge ɖe soja me le gi. E say e be we, e be we na, e be we. We wey sana dey manufacture the cement for Aflao nu. E be we, the same people na wey dey admit you for soldier inside for Accra. We dey manufacture cement for Aflao. You wan go military too? Protocol dey. You go take the protocol give you. You go go military. Full loaded. You dey everywhere. You be street. We dey everywhere. Nye ta, nye klo, Ah, nye ali. Go, go. Still go knack. I wan knack. Nye ta, Ali. nye klo, Eh? nye ali. Eh, eh. But I still go knack. Oh. I wan knack, I wan knack, oh. Ballers. Ballers, top ballers. Yeah, man. Hello, ladies and gentlemen. That is a mad tune from Gabanki. Knack Refix. Go check it out. It's available on all streaming platforms. And if this be your first time you do on this channel, kindly hit on the subscription button, subscribe, put me on post notification so that anytime I release a next video like this, you'll be the first person to check it out. And don't forget to share, like, and share with your friends. Thanks for watching.